Ini kebon. Cap Gome ngasih ini dah deh. Ya, Det. Ah, terbalik yang Cap Gome. Ah, asal ngasih angpau. Iyo. Iyo, kue bulan itu. Kue bulan angpau sini. Ah. Tik, 500.000, Tik. 500.000. Motor bawa lah sini. 100.000. STNK bawa sini lah. Nah, panggil Wak Isa kau. Panggil Wak Isa. Dak ada. Iyo, ngangkut. Panggil Wak Isa kau. Kau nak Atik ke? Ke rumah, suruh ke rumah. Ada. Hah? Iyo. Suruh ke rumah, kau panggil Wak Isa kau. Kenapa? Oh, jadi. Dak ada. Dak ada. Kau pulang kemaro dak kau? Dak. Mundur dah, dak ada. Ada, Cine. Ini. Ah, Cine KTP bae, Cine KTP bae, Cine. Iyo. Palembang. Iyo, kalu wong Cina, Cino deh. Jarang buntu. Ini. Tik, kata Dedi, kau ini, Tik, kata Dedi. Dak pacak maco kau, Tik. Dedi kau.